Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri a me Che si chiama Davide Tanti auguri a me A te Auguri a me E il gol a me E invece Facciamoci per il gol della vittoria Cioè il gol ricopriamo Beh, non dovete mettere 100 grammi E la sto mettendo E io tiro No Goool Non sei per niente sportivo Va bene così Va bene così Ale Mamma mia No Guardalo, guardalo, guardalo Salto Olè Non preoccuparti ragazzi Manca solo un autogol No No Quante figa No Però se loro fanno altri tre gol C'è scritto 2-4 24 anni precisi 26 secondi per fare i gol Veloce, veloce, veloce Fai i gol E due 22 anni Ce l'avevo due anni fa Amici No Fai la cara Fai la cara Fai la cara Fai la cara Dai No dai per un secondo Cioè avevo un secondo per buttarla dentro Nessuno l'ha toccata Che schiaffo Salve amici di Youtube Benvenuti in questo nuovo video di Bayon Community Siamo qui su Rocket League Qui con me c'è Dr. Hammer No Dovresti esserci tu Paglia in teoria E Paglia di Crazy Benissimo Abbiamo appena sentito che c'è Paglia di Crazy e Dr. Hammer E poi l'ultimo che manca è Quello che ha appena segnato Quello che ha appena segnato insomma Grazie al passaggio di Bayon Dai Amber faccio una cosa Uno in difesa e un attacco Va bene? No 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 Tu non hai capito Se facciamo uno in difesa e un attacco Il primo che ti passa una palla è finita Eh? Non ho capito Olè Damme Rimonti Parti Damme Damme Nooo No Bravo Bayon E' un turbo Olè Non avevo turbo Eccolo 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 Ah ah dove vuoi andare il barbone in bicicletta Il barbone in bicicletta E sta mandando una party goal Nooo Vai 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 Passa al centro Passa al centro Passa al centro No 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 Io non ci credo Che passaggio di merda ragazzi Ah Eeeh Ma auguriamo Non possiamo prenderla No Ma faggia Non starmi Vicino David dobbiamo stare davanti ai termi apposti No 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 che sfiga da fondo campo si da fondo campo è andato a prenderla guarda che è schifo e si beccano un replay e si beccano vai te l'ho messa in mezzo no no che culo non so come va non è possibile grazie mettere la nostra porta mai che farlo 40 50 eccola eccola pound tua ma io utenco no non è vero ma io ma ne riappi gel arriva minus ifee questa è mia questa è mia Tutto a tua No, è scherzato Scalza, ma qui non li beggi È mia Oh, cavolo Hai visto che bug che era quello Era tutto calcolato Olè No, no, tanto sbaglio Olè A merda, mi scrivo Io? Goal Scusami, scusa Madonna Guardiamo il replay Guardiamo il replay No, no, ho saltato Su Paglione vado io No Vai No E invece Ma cosa vinci? Ci siamo ancora a 3 a 2 Mancano 50 secondi Non possiamo perdere Ok Mi butto io A merda Ok Dimmi Metticelo tutto Olè Cioè, vuol dire metticela tutta 47 secondi Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Prendi la giusta Vai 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 Ammer L'ho presa giusta Io sono l'ho presa giusta Io sei l'ho presa giusta Adesso la prendo giusta No Invece Olè No Ammer Ammer Difeso No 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 L'acca L'acca Dannazione No 20 secondi 20 secondi 20 secondi No Che sfiga A 12 secondi Dalla fine Signori Adesso io faccio il gol Della vittoria Guarda Andate al diavolo Dice un diavolo Indifesa Ma non vale Che il tuo paglione Mette solo i trailer Quando fa lui gol Ovviamente Faccio apposta Adesso è indifesissima Oh O è indifferita Eh no Non farà i gol No No Sì Sì Cipollari Cipollari No Sì Cazzo Sì Cazzo Guardalo Guardalo Quanto è la vittoria Guardalo Zio Paglione Master of the Universe E non potevo colpirla Quella Era impossibile Che moledetto che sei Guarda che con me vince Vedo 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 Come non Vabbè Bella Frenata epica E via Non ho fatto Ma come Fostiti Non abbiamo ancora iniziato Appunto Non abbiamo ancora iniziato Ci hanno fatto un gol Vabbè Anche con me Prima stavate facendo Di coscienza Ma io non ho fatto niente Vedi Passamela Dai che ti faccio un gol Dottor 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 E vabbè Ma io l'ho quasi presa Però Guarda Guarda che la stavo per prendere Guarda Gli sono passata sotto Le abbiamo cibollate tutte e due Ma non serviva Via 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 Invece sì Non è facile buttarla su Vai Fala rimbalzare No Non so No Così No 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 Dai Cosa esatto Mi stiamo andando in giro Grazie Eh Che cosa dovevo dirti Eh Non mi spingere Vandali Eccolo Eccolo No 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 Grandissimo Paglia Via Eh Beh Partita da Sir Ok Ok Gol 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 Beh Scusa Guarda Guardalo Guardalo Ho crossato io Al centro L'ho presa di culo Presa di culo Ma ho preso il vero senso la parola E invece Vai Zucchicici Ce la possiamo fare Questa è mia Questa è mia Questa è mia Questa è mia Vai mettimola al centro Bravo No No Così non posso No Ti ho fatto esplodere Ti ho fatto esplodere Tornato di botta Bro No Dai Ebbè Abbiamo ancora tre minuti Abbiamo ancora Dottor Hammer Possiamo recuperare Dobbiamo fare tre gol Eh Se la possiamo fare Diciamo quattro Guarda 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 No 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 Dottor Hammer Butta Grande Zucchicici Madonna No Guarda No E invece Stando più veloce che posso Grande Zucchicici Eccola No Scherzavo Ho sbagliato Direzione No No Dai Io la stavo aspettando Con fumacchi No Dai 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 No Sì Grande Sette a due Vabbè Sono indistruttibili Non riesci a fare un gol Ma tu potete distruggeli O punti a fare gol Spiegamelo Ma io sto cercando di fare gol Ma io ho fatto due Uno E tu e uno io Non a venirmi in mezzo No Non ce l'ho affatto No Bella mia Ma è bello perché No Zucchicici No No Non si può giocare così ragazzi Sono squadre squilibrate Infatti Scusatemi Equilibriamole un attimo Ma andiamo a fare i Bayon Forse faccio meglio Tutta tua Sono lontano Dottor Arm E tu dovresti avere Dario adesso come team Ma che c'è Ma da Dammi te E parte Va corre Scusa dammi scusa Eccolo Boom E vabbè dai Guarda Oh bella questa Guarda Guarda in porta quante volte guarda Grandissimo Voglio dire anche tu gli lasci la porta libera No scusami se ho tentato di intercettarla almeno Tu cosa stavi facendo? Io li stavo Io li stavo Io li stavo Io mi son buttattato Per lui Stavi guardando il culo di zucchi Stavi guardando i scarichi di zucchi tu No No io li stavo inseguendo E infatti Che poi va a esplodere con tutti gli schizzi che vanno su Zucchicici Eccola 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 E' mancatissima Vai bella E' un po' No No Ma ti stanno distruggendo Tutto calcolato E ma cosa questa partita Questa partita è da dimenticare Ovviamente è un capo di merda E' vero è vero Guarda il terreno Può essere delle aiuole Aiuole No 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 OLE Tu zucchi cici basta Mi fai schifo Io ne ho parole Vergognati Schifo period E poi E poi mi Ecco OLE Ho detto Eh Bayon Sì però Non metterti Non metterti davanti a me Eh vabbè ma io mi son buttato Scusami Sì ho capito E' proprio per questo Che facciamo No perché devi capire che dopo con il 2 Fai scaturire qualcosa che non deve essere scaturito BAMBETE Guarda come si ribalta Bayon Eeeh Che gol No No Vai difesa vai difesa Defense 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 the headquarters No Pensami Ci pensami No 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 La rimonta di Di Guardate Guardate L'archivio in mente Ho sblocato Sempre in mostra BAMBETE Bravo Zucchi cici Ok Dai No A me A me A me A me A me Vai che te l'ho messa in mezzo Ma te l'ho messa in mezzo E non cacciano Dall'altra parte Questa è mia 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 Tu sei OLE Vai Fallo Dove vai? No Ma dove vai Bayon Bicicletta Non ce l'ho più Però vabbè Però vabbè Un po' Questa è mia Goal Non è vero Corri Guarda Guardate Cambi Basta C'è una ritorna La palla OLE No Vai Bayon No Bayon So Che cazzo Perché S'è successo Al centro Non ho capito Cosa sia successo Però Stava per entrare Inziani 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 Zuchi Vai No Cosa Zuchi Shishi Bayon Vai No Guarda Non mi peso Di Bellone Che Ti importa Non ci credo Che campioni Che campioni Olli E Benji Si è esploso Paglione Era fuori Era fuori Se non era toccato Non guardate Ho fatto l'assist Guarda dentro No era dentro Oh raga Ho fatto l'assist A Paglione Brava Ho fatto l'assist Paglione Bambete No Dai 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 E si parte Così E si va A comandare Come si ha smarca Non so più cosa fare Questa è mia Questa è mia Questa è mia No Cavoli Vai Paglione Questa è mia No Ha salvato di culo Nemmeno senza parole Zucchi cici No niente Mi ha fatto esplodere Bene pepepe Pappapaa Pappapaa Vai grazie No Ok Ecco che arriva Eh cosa ha fatto Buttamele in mezzo Buttamele in mezzo Buttamele in mezzo Ti salvo io Ero perfetta Pammete Vai Beh no Vai dai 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 No I portieri fantastici Cavolo Perché campioni Benji Benji No Perché non la becco mai Allato Benji L'importante è che non Non batti Come non batto Cioè Ah no Un minuto è rimasto Ragazzi Non che non fate gola Adesso Ehi prima Prima in Un minuto Oh grande Zucchi cici Grazie No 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 Grazie Grazie Vai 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 Dove Vai Sì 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 Eh bene No Guarda ci conviene Secondo me ci conviene Eh eh Questa è mia No No Ci ha fregato Difersion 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 Guardalo Guarda tutti Tutti lì a difendere Ma porca Bravissimo Grandissimo Stupendissimo Fantastico Ragazzi Quindi per questo video è tutto Ragazzi Ci vediamo in un secondo episodio Di Rocket League No Quindi da Bayon Community E paio di crazy Zucchi cici Non lo so Da paio di crazy Bayon è crashato No io sono qui Allora è crashato Zucchi No No È crashato L'amico di zucchi Può essere Quindi da paio di crazy Che sono io Da Dr. Hammer Che sono io E manca Zucchi cici Zucchi cici Quindi ci vediamo in un secondo episodio Ragazzi Quindi ciao a tutti Zucchi cici a tutti Ragazzi Zucchi cici a tutti Zucchi cici a tutti